Laiza TV shiga shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. July shata praw 2 ya lamu kap shata 3 tsa 8 ya, ndan Jinghpa kang shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayun gawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hpakan ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun law law htu shatut lung wa nna, mare kata hpyen kasu hkawm ai lam galaw nga ai hta, shani shagu ngu na daram masha gap sat ai lam ni, lani hte lani grau nna law jat wa nga ai re lam, ginra masha ni tsun dan wa ai re. Hpakan ginra kata hta Myen hpyen gumshem dap gawn July shata praw 2 ya jahpawt, hkying 10 chyen AM aten hta leng kru lawm ai mawdaw kaba lahkawng hte mawdaw kaji mali bawm yam dap kaw nna, Mawan maga de shamu shamawt mat ai lam, July shata praw 2 ya jahpawt hkying 6 chyen AM aten daram hta mung, Mashi Kahtawng mare kata kaw asak 30 ning daram re ai mung shawa marai langai hpe baw kaw sanat hte gap sat da ai lam ni nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai re. Lai wa sai aten hta Hpakan ginra kata masha gap sat hkrum ai lam ni n nga ai daram re ai rai tim, June shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun kaba hte htu shut lung wa ai aten kaw nna gaw, masha gap sat ai lam, Myen hpyen gumshem dap ni le pyin, bawm yam dap, ginsi byuha kawng, Hpakan tamma kawng kaw nna, lanat kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni a majaw, mung shawa law law asak si sum ai sha n-ga, dum nta law law mung hten za hkrum ai lam ni hte, ya na zawn mung shawa ni gap sat hkrum ai lam ni a majaw, mare kata shim lum lam n nga, mung shawa ni mung hkawm sa hkawm wa tam lu tam sha lam ni a matu, yak hkak tut dang wa nga ai re lam, sai ang ai salang ni tsun dan wa ai hpe shi sa Uru Brang shiga jaw da ai re. Putau Lungwa lam, Myitkyina ginra Tanghpre mare na shagit hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn lai wa lai sa hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe, mungchying masat laja lana sawk jep ai lam, hkawm sa hkawm wa galaw nga ai mung shawa ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai re. Lai wa sai bat laman Putau de hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe, Myen hpyen gumshem dap kawn Tanghpre mare na shagit hta, mawdaw sangke jahkring tawn nna, mungchying masat laja lana sawk jep rai nna, mung shawa ni gaw gumhpraw hta lahkawn sha ai lam, mara kata ahkyak la san jep ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni grai sadi maja lasha hkawm sa ra nga ai lam, hkrun lam hkawm mung shawa langai tsun dan wa ai kaw na chye lu ai re. Ya aten ginra shagu de Myen hpyen gumshem dap gawn, mung shawa ni hpe mara kata jahkrit shama, san jep, rim adup zingri ai lam ni dingyang laja lana galaw nga ai majaw, sai ang ai salang ni kawn mung, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hpe tsun sadi jaw da ai lam ni nga sai re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Loi Je Lahta Tsang jawng kata hta ya aten jawng ma ni a lang rung lang rai hte jawng shara magam gun ni nga shara nta ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Jawng gawk kata jawng ma ni kaku dung lahkum n gu ai lam, jawng ma law wa ai majaw jawng gawk n gu wa ai lam, rung gawk kata na lang ra ai arung arai ni ra kadawn nga ai lam hte, jawng ma ni a hkum jasan shinggan pru shara, jawng shara nga nta ni ra ahkyak nga re lam chye lu ai re. Ndai jawng hpe gaw lai wa sai shaning kaw nna, KIO asuya jawng hku hpaw sharin hpang nga sai rai nna, dai ni na hpaji ladaw hta, jawng ma marai 2000 jan hpaji sharin hkam la nga ai re hte, jawng shara magam gun, marai 91 ap nawng nga ai jawng re hpe, jawng up shara num kaba Mwi Hpu Roi Ji tsun dan ai lam, shi sawk Maru Elza shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.